Hey guys, it's been a long time. Lero, I want to present the issue in a different way. Ndofuna ndirambiza human trafficking and smuggling in Malawi. Maisha awa ni maisha za serious kwambiri amene pena pake ngati dziko nomuona ngati kuti timapanga sitimaonikira bwinobwino sitimaonesesa bwinobwino. Actually anthu timangoyankhula pakakhala kuti pachitika issue komano kuti muna we should observe zimene zimachitika ngati dziko ambiri muna we don't do that. So lero nimafuna kuti muna ndiyankhule issue ngati imeneyi so that people should see and understand kuti issue ya human trafficking si mangochitika kungobwera lero ndi lero kuchitika. It's a process imene it's involving even our security organizations Malawi, and even top officials in the government. So dziko la Malawi panopalayipiratu actually ukapita kunja passport ya Malawi panopa anthu akumayiyang'anisisa kwambiri kuti kodi passport iyi ndiyoona. One thing we should also understand is anthu ambiri amene akumabwera ku Malawi kunoko, people from like ku Bangladesh, ma Burundi chani amapanga apply for visa online. So when they come here amabwera kunoko ngati kuti ena amabwera ngati kuti akupitirira, let's say they just come and land ku Malawi kunoko and then they proceed going to South Africa, ena amatsalira konkuno, and most of these people amene ali ma kidnappers wet akukhala Malawi momuno. Others are staying in area 12, others are staying in area 47, others are staying in area 43. Ndiye kumachita kudabwa zoti there are cases that have been there. Just an example, just last week, Munawa Crossroads anagwidwa ndi ma kidnappers, and people are saying, yeah, this is planned and hakudziwana kutani, but you need to understand kuti there have been cases amene anthu ena ku Malawi kuno kakhala kugwidwa. Before kugwidwa Naomi Crossroads panagwidwa anthu awiri. Pa 14 January ku Malawi kuno kunagwidwa one Bangladesh national and Pakistan national, and they were released unconditionally. Anagwidwa because of issue ya human trafficking and smuggling. Anagwidwa anthu amenewa mpaka anapangidwa release apolisi osabwesa update kuti fotokozera kuti kodi anthu apanga release chifukwa chani, komanso osafotokozera even the media chifukwa chimene anthu apangira release. So ife kumadawa kuti now issue ya ku Crossroads ndi kuchitokhala nayo more serious kuti akufufuza, yet zinthu zina za ma incident ena ambuyowa the same policemen anapanga release anthuwa. And what is more worrisome is that senior government officials and most of our security institutions, they are involved in this, because anthu amenewa akamabwera kuchoka kunja amachita zondukira Malawi ndikapangisa passport and samabwera chabe, amabwera ni madola. Mwina mukuganiza kwanga kanduganiza molondola kanduganiza molakwika zimaonesa kuti anthuwa they benefit a lot from this. That's why ngati dziko timakanika kupeza njira yokhwimisira chitetezo kuti anthu amene wawa azigwidwa and they should be punished. Umapezeka kuti nkhani yachitika anthu agwidwa 2-3 days anthu ajapangidwa lilizi kumachitaso kudabwisa kuti how. So chimadabwisa ndichonena kuti anthu mene amatinyozera tima airport tathu kunoko Chileka airport komanso Kamuzu International Airport, anthu amene oti ndi tima airport tonyozeka tima airport tachikalikale chani modernization ma airport mwathu sinafike cha ndio madabwa kuti these same people akubwera kuzapanga land ku Malawi komweko ma airport konyozeka komweko out of all the airports amene they can use to go ma countries amene akufuna. And these people when they come here ena mapezera kukwatira nda Malawi akwatira Malawi, once they get chaunzika akangopezera apangisa passport mkazi uja kana mamuna uja amusiya, they will proceed. More especially zimachikondo chitika kwambiri azibambwe mezi amene amakonda kubwera kumaza kwatira ku Malawi kuno. They anthu siti makomedo tapeza banja mamuna wakunja chani after their successful mission akumusiya munthu uja akupitirira kumene akufunako dziko limene likuipa ndi la Malawi. And zonsezi akuluakulu athu kumangoyang'anira instead of finding a solution to end this problem. So pamene pamabweresa ponena kuti I think high ranking officials
are involved is because of this act. Fedi palibe chimene chimaonesa kuti chikusintha. Anthu amagwidwa, you just hear kuti they have been released. Osati pasa update kuti kodi apangidwa release chifukwa chani pa issue yanji. So there are things that ngati dziko timangoyang'anira, but zikutivula zaso. Anthu akabwera ndi madollars umadabwisa chodabwisa madollars zimene akusowera. Koma anthu ali ndi madollars kuti madollars akumawatenga kuti. Just because they are into this business. And this is where they are getting their dollars. Mukonduzo kuti ngati dziko ku immigration kosekucha kulibe anthu amene amaona ma shortfalls amene wawa ndikubwera ndikumapanga address ndikumapeza solution yothana ndi vuto limeneli. That just shows good even ku immigration iko there are people amene amakhala involved. Even in my airport mwathumo there are people amene amakhala involved with issues ya smuggling komanso illegal immigrants as well as human trafficking. And also it's a chain when you look at many zinto zikuendera, because as I have said before, in January anagwidwa Pakistani mozi ndi Bangladesh mozi. Nkhani yopsa ngati imene they were released, no media, no what ndi atsikana aku Malawi awiri akunoko amene they are working under a certain security institution. Nde kumachita kudabwisa zinoti issue ngati imene anthu akwapanga release ndikungwasiya just like that. You mean kuti palibe munthu ena kwankulu amene ali involved in this act? And I'll give an example ya ku USA, nkhani ya ma illegal immigrants, ndikamaona ku USA imandipatsa chidwi kwambiri kuti Trump ku America kumalowa anthu ena osiyanasiyana, ena amisala, condemned people, chani osajama zoti amakalowa ku USA kujet. And Trump promised kuti he was going to stop that, and it was one of the most serious issues. I mean, muna Trump anawinira Trump ku USA. He won actually because of kwambiri ma issues ngatawawa. Ine amandipasa chidwi kwambiri kuti as a person he was really interested kuti he should end that problem. Koma no kumalawi kunoko kuti kulibe munthu amene amakhala ndi chidwi chonoti ma issues ngati amene wawa atetse. Kuli ma security agencies, kuli national intelligence, kuli police service, kuli Malawi Defense Force, kuli immigration imene. Kodi anthu osewa awawa sanga palibe amene amakhala pasi ndikuganiza kuti kodi how do we end this problem, because ngati dziko tikana khoti tili serious issue iyi tikanathana nayo. Koma kusathana nayo kwa issue iyi there is more than what we know. Right? So as a country nene mona ngati kuti a president akhale ndi udindo kwambiri okuti ayiwunikire nkhani even cabinet yake yomweyo komanso anthu amene they are top official security agencies ku Malawi kunoko, because anthu they are not helping matters and palibe chilichonse chimene akutithandiza, and anthu we are living mwamantha ngati dziko kodi who is next. So chokhumudwitsa kwambiri chona kuti anthu amene president yamapanga trust kuti awawa andithandiza kugwira nawo ntchito, they are the ones amene they are involved in this act, and they are the ones amene they are betraying him. And when you look at even anthu ena akunja kabwera kunoko mmene amapangira abuse amalawi tomwefe kuti ziunza makampani mu maofisi mu timasalary zitochepa, they are making life very uncomfortable kugwira ntchito mwa ukapolo kuzunzika dziko lokhala lathu lomwe just because anthu aja akudyesera anthu ena. So ifeyo ngati Malawi tiliboti imirira, tiliboti yankhulira, tiliboti dandaulira kuti mchitidwe ngati dziko atithandize uthe. So anthu tizikadandaula kuti popeza dziko ndi lathu la Malawi tikakhalanso kutiko. And when you're making life uncomfortable, when you're making life unbearable for us, tizitani mukulola anthu obwera to take over dziko lathu lomwe just because they are giving you dollars.